Mga kasimanwa, live kita makaron iya sa BFP Kalibo kung siin makaistorya naton si FO2 Baldomero Imperial, fire investigator kara it nageuntad nga sunog kara sa may bahin it Sila Serna Street, Kalibo. So, sir, kamusta ro aton nga investigation sa rato nga nasambit nga insidente sa may Sila Serna Street? Regarding sa fire incident nga nagkawa kahapon, no, sa Purok 3, Sila Serna Street, Kalibo, Poblacion, Kalibo, Aklan. So, ro cause and origin it kagayo is at alas 10:29 it agahon, daring nga March 30, 2025. Ang mga anong gamit kara, sir, do nadagasa sa ruyon nga sunog, abi man may mga appliances ba idto sa suod? Bali, sa ibabaw abi nga kwarto ngaron, ma'am, solo man lang nga kwarto ron nga ginaokupahan it pamilya. Bali, ro gamit idto is mga eambong nanda, ag mga, diin don, mga eugban, ag ibang mga kagamitan. So, wa man eon gid iba sanda idto nga appliances. Bali may garenta ta, sir, sa rayun nga baeay? Bukon, bali sanda gid ro tag-ana. Tag-iya. Oo. Sangka pamilya ngaron nga ap-at. Bali, ding daywang ka mag-asawa, ag anang daywang ka ama. So, mga pila ro danyos kato, sir, nga naaywan it ruyon karon nga sunog? Bali, ro amon nga initial assessment, ma'am, based sa amon nga BFP Procedurals Manual is gaabot imaw it 7,000 pesos. So, pwede pa man don magbag-o, ma'am, kung mag-execute ro fire victim it anda nga affidavit of loss, agud mas specific nanda ro itemized do anda nga mga damages. Sa rato, sir, nga insidente, may mga na-report kinyo nga minahan or may naaksidente sa rato nga area? Sa injury ag mga casualty, ma'am, is negative. So, mga anong oras na to, sir, nga sunog na-fire out ba ninyo, sir? So, pag-abot abi namon sa area, ma'am, is nagconduct kami initial assessment ag size up. So, pag-abot namon ngani is na-ano ta, na-fire out eon, no? Declare namon nga fire out upon arrival, mga banda alas 10:32. Then ngani man sa initiative it aton, it mga tawo idto, ag owner man it panimaeay, madasig man nanda nga natapna ro paeayo gamit do fire bucket brigade. So, nagbuuligan ta gali pag-abot ninyo kato, sir, do mga residente it ruyon nga lugar? Yes, yes, ma'am. Mga natabo, tan-aw namon is electrical fault. So, always gid naton nga i-check for damages, ag may mga fault or may mga samad ba aton nga mga electrical system sa atong panimaeay, is aton gid nga kuwan don, insigida gid naton nga ipa-check sa mga lisensyadong mga electrician. Sambilog man nga rason or pinakamas-paman nga rason ngani it kaeayo is do naiwanan nga mga pinaeaha sa kusina. So, yun, always keep in mind naton nga indi gid naton pabay-an don. Ro mga electrical device or mga appliances, aton gid ron nga i-unplug sa aton mga outlet. Antes kita magkatueog or maghalin sa baeay. So, said man naton nga ro paeayo ngara is halit ra, bukon gid sa aton nga ginpailisdan nga propiedad. Ag mas malala pa kung pati kita atong kabuhi is mahalitan. Sorry man lang, ma'am. So, sir, abo gid nga salamat sa imo karon nga pagtawid man it imo karon nga panayam sa raya nga nag-euntad nga sunog. So, mga kasimanwa, si FO2 Baldomero Imperial, fire investigator kara it BFP Kalibo, sa raya nga nag-euntad nga sunog sa may Sila Serna Street, Kalibo. Ako man si kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kaibahan si kasimanwang Jeneline Gano para sa patas ag may tagipusoon pagpanerbisyo it publiko. Publiko, ako si kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko pala.